Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. Hier wieder beim Gunshop Kendo Typ mit de Ghost Survivors. Ich würd sage, mir wissen jetzt in etwa, was uns erwartet. Mir müssen hier wirklich eener uff Resident Evil richtig mache. Und zwar hammer jetzt gleich schon mal die Flinte-Munition mehr. Und wir rennen hier eigentlich eher durch. Ich würd sage, mir gucken, dass mir hier durchgerannt kommen. Und ich so wenig wie möglich Munition mit denne Kasper verschwend. Und so wird es eigentlich bei Resident Evil gehandhabt. So wenig Munition wie möglich wird verschwendet. Und dafür so gut wie möglich taktiert. Ja, die hän alle ihr Bewegungsabläufe. Und mir können ja noch irgendwie durchgehe. So. Die Musik is schon geil. Das hat echt was. So, do hämmer ja ach gesehe, das hilft. Kavenzmann. Ansonsten hämmer nix mehr. Wieder runter mit uns. In den enge Gänge wird's natürlich wieder etwas schwieriger, das Ganze. Aber ich will jetzt heut grad nochmal über die 20 Minute probiere und wenn ich das heut net hiekrieg, dann tut's mir leid, dann tut's mich sorry. Aber dann wär das nix. Okay, das war die. Ja, dann heben mer uns mal uff, wenn der Licker kommt. Hallo, Kerl. Uiuiuiui. Ups. Natürlich gleich mal geknuspert. Das is net gut. Aber halt mal a, halt mal a, de Gaul. Ah, Scheiße. Das is überhaupt nix. Warte mal, warte mal, warte mal. Ah, hämmern, hämmern, hämmern. Okay, ich glaub, den hab ich gut perforiert. Scheiße, also das wird natürlich mal nix mehr mit unserer Gesundheit. Das war gut. Das war en Crit. Ich hoff, der Rucksacktyp hat was für uns. Das wird sonst ganz böse. Ach, die schon wieder. So. Wo hämmer den Scheiß hier, ne? So, nochmal einmal gedampft. Schnell weiter mit uns. Ja, der Typ is jetzt halt schon wirklich kurz vorm Abkacke, das is net so gut. Is das Ding mittlerweile ach schon abgeschosse? Ja, das gilt als abgeschosse. Das is gut. Okay, scheiß drauf. Ja, der hat ach nochmal einer abgezischt. Dann gucke mer mal, was drin is. Ja gut, könne mer alles klaue. Warte mal. Kombinieren do damit. Das hier mit kombiniere. Raus. Kombi, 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 Kombi. So. Jetzt hämmer wenigstens Munition, mit der mer uns de Weg freischieße könne. Immer schön auf Dates. Ja. Hoppla. Ah, nee, der fällt. Gut. So, is mir egal, ob der's jetzt übersteht oder net. Mehr als e Ding verschieß ich net für die Idiote. So, dann müsse mer schnell noch unne. Dann hebe mer uns vielleicht ach uff. Grünes Kraut brauche mer. Kommt der noch unne mit? Ja? Der kommt mit da unne, oder? Hey, Depp. Depp, Chef. Ja, komm mit. Cool. Depp, Chef? Ah, da is er. Ja, komm mal mit. Blödmann, für dich hab ich was Besonderes. So. Der braucht e bissel länger. Ich hoff, mein Plan geht uff. Okay. Und. Uiuiuiuiui. Das hat aber ganz schön reingehaue. Okay, jetzt stehn die wieder uff. Mir sin nicht vergiftet, noch net. So, jetzt halte mer de Gaul a. Okay. Hoppla, so. Hochwertig, groß, groß. Kombi, groß, Kombi. Okay, do hat kenner mehr abgezischt. Mir müssen warte, ob der jetzt eventuell nochmal uffsteht. Schnell. Schnell rein mit uns. Und schnell runner mit uns. So. Okay. Klappt doch etwas besser als beim letschte Mol. Do hämmer hoffentlich jetzt wieder rotes Kraut. Jo, ausgezeichnet. Dann sin mer jetzt nämlich ganz frisch wieder bei der Sache. Das is schon mal echt gut. So. Ansunschte könne mer wieder Schießpulver gut gebrauche. Jetzt hämmer auch wieder zusätzlich Energie. Is natürlich auch geil. So, Rucksack-Zombie. Der hat einer abgedampft, aber Elektroschocke wär do dabei. Das is gut. Halt emol ganz kräftig de Gaul a. So, Elektroschockgewehr, genau. Das is eigentlich jetzt net so das Allerbeschte, das Ding, ne? So. Eigentlich hab ich gehofft, dass die Samurai Edge tatsächlich etwas mehr Chance auf Crit hat. Dummerweise hat se das net wirklich. Ja, wobei, gucke mer mal, ob mer do was mache könne. Und okay. Gar net mal so scheiße, das Ding. Bei Claire hat's meiner Meinung nach etwas dämlich gewirkt. Do war's jetzt net so der Reißer. Hämmer hier vielleicht noch was? Nee. Hab ich mich beim letschte Mal hier net so umgucke könne. Do könne mer jetzt nämlich auch do wieder runnerschlepple. Do ware mer beim letschte Mal nur adeutungsweise. Ich glaub net, dass ich die erledigt hab. Ah, na. Jo. Na, scheiß drauf. Hämmer ja mehr oder weniger alle Zeit der Welt mit denne. Okay. Das is auch noch so Gretel hinter der Heck. Uiuiuiui, nein! Uns fehlen halt die... Oh, Alter! Fuck! Das hatt ich bisher auch noch net, so en Großarsturm. Alter! Was geht da mit euch ab? Wupp, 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 wupp. Wieder Rückzug noch hinner. Alter Falter. Die sin ja ganz schön ätzend druff, die Viecher. Okay. Hochwertig. Dann kommt nämlich wieder die Kombi. Und hier die Kombi. Und zweemol groß. Warte mer mal ab. Mir können ja noch e bissel mit der Samurai Edge verschieße. Gewitter, Leit. Das is ja echt ätzend. Okay, do hämmer jetzt wieder G-Mutante ohne Ende wahrscheinlich, ne? Do hinne is noch en Objektausgeber. Ja, scheiße. Jetzt kommen wieder zig G-Junges. G-Junge. Das klingt irgendwie peinlich. G-Junge. Klingt irgendwie noch so em Typ, der in Köln-Kalk wohnt. Hey, G-Junge. Was hämmer denn hier noch? Gemischte Kräuter. Oh Gott, ja, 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 ja. Dodefür schmeiß ich ach gern enner dodefu fort. Und nimm mer die gemischte Kräuter grad uff. Kann net schade, so en Kruscht. Grad wenn mich irgendwie da einer verknuspern will hier. Sollt mer mal gucke, dass mer da eventuell noch... Nein! Ach nee! Du ekliges Scheißvieh! Ach, wieder voll agegüllt. Alter! Wo kommen die dann her? Do hinne macht's und do vorne macht's. Ah, das is doch scheiße. Okay. Halt mol de Gaul a, do gehn mer bestimmt dann in die Sackgasse rei. Ich mach, dass ich do hiekomm, wo ich ach sicher vor dene Geh-Freaks bin. Lazzo mio. Okay, 10 Minute hämmer erscht rum. Das kommt mer vor, als hätt ich schon 30 Minute gezockt. Naja, im Endeffekt stimmt's ja eigentlich ach. Alter Falter, okay, zwee Objektausgeber, das is gut. Oh, eine Lightning Hawk. Das is natürlich geil. Nadelkartusche oder Kampfmesser. Ich glaab eigentlich schon fascht die Lightning Hawk, die Magnum wär natürlich geiler. Der 50er. Aber Kampfmesser kann natürlich ach net schade, wenn d' als mol wieder gegriffe werscht von dene Freaks. Scheiß drauf, ich nemm die. Oh, die hat natürlich kee Munition drin. Das is jetzt etwas bitter. Egal. Kriegen mer irgendwie hie alles. Solange net wieder Licker überall kommen, sondern es nur bei dene Zombies bleibt, soll's mer recht sei. Oh ja. Sehr gut. Ausgezeichnet, alter Knabe. Damit hab ich, glaab ich, ordentlich hier die faulige Deze perforiert. Hochwertiges Schießpulver wird sofort combined. Echt, was, das Scheißding, das schmeiße mer fort. Das is Dreck. Das is wirklich Dreck, das Ding. So, kombiniere. Es braucht kein Mensch, das blöde Elektrogewehr. Nemm mer raus. Mache mer de Kombinierer. Und kombinieren hier wieder. So, da hämmer nämlich Schrotflinte wie Sau. So. Oh nein, Pflanzemensche! Oh Gott! Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott! Boah, ey, wenn mich die Geräusche echt. Oh! Und was die für en eklige Senkrechtmund hän! Oh nein, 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 gar net gut. Was machen dann die Pflanzemensche hier? Verdammte Scheiße nochmal. Okay, geh weiter, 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 weiter. Ach du heilige Scheiße. Wir sind hier ganz unne. Heiliges Blechle. Wär ich en Schwob? Nein! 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 Scheiße! Oh nein! Fuck! Das is bitter. Ich probier's jetzt noch emol. Die 20 Minute nutz ich hier aus, wenn's net geht. Und wenn ich vor allem wieder von vorne afange muss. Also wenn's net geht, dann geht's halt leider net. Dann hab ich's zumindest probiert, ihr liebe Leit. Aber es is schon brutal. Das is echt hart. Alter Falter. Ja, komm. Den kenne mer schon. Natürlich wieder von vorne. Das is echt heftig. Das Let's Play nimmt ja an sich aa net den Anspruch heraus, dass ich hier alles erfolgreich bestehe. Ich mein, zwee Episode sind genug dafür. Und wenn's halt net klappt, dann dummerweise klappt's halt net. So. Machen aber aa Geräusche ver 50 hier, die Freaks. So. Na, wer weiß, vielleicht funktioniert's jetzt mal bei dem Durchlauf aller gute Dinge und so. So. Samurai Edge, hast du das auch dabei? Dann mache mer einmal de Edge in de große Runde. Edgy Badge. Ups. Das war saudumm. Hauptsache mal wieder Kugel verschwendt. Ja, komm schon, Speckman Walking. Kriegen mer hier. So, den Pioniergeischt hier lasse mer uns net nemme. Vor allem den Survivorgeischt lasse mer uns net nemme. So. Wart mal, bis Liqueur kummt. Ja, dich nemm ich in Kauf sogar. Dich nemm ich sogar tatsächlich in Kauf. Alter! Jetzt treff ich das scheiß Ding net mal. Ach, leck mich doch, wenn's schon so afängt. Wenn's schon so afängt, Kinners. Jetzt hat der Licker net mal was abkriegt. wisst ihr was? Uffgewärmt, Kopfbedeckung, T-Shirt. Schä. Wisst ihr was? So habt ihr wenigstens mal jeden hässliche Tod mitkriegt, den ich in der Hauptkampagne bei Claire niemals gehabt hab. So seht ihr mal, wie's aussieht, wenn einer von mehrere Zombies umgedrückt wird. So seht ihr mal, wie's aussieht, wenn jemand von einem Zombie getötet wird. Wenn man vom Licker abgemurkst wird. Wenn man von einem Gehjunge abgemurkst wird und so weiter und so fort. Ach du Scheiße, Mann. Ja, komm. Ich befürchte, ihr liebe Leit, dass ich das net hiekrieg, vor allem net in den 5 Minute jetzt noch. Wird wohl eher nix. Aber, wie gesagt, den, Alter, den Pioniergeischt, den loss ich mal trotzdem net nemme. Das is dann eher sowas, was ich wahrscheinlich privat nochmal beende werd. Aber ich wollt's euch auf jeden Fall gezeigt haben. Wie gesagt, das Let's Play nimmt sich net den Anspruch raus, hier alles heroisch sofort zu schaffe. Aber ich hab's euch gezeigt. Dodrum geht's jo. Spaß habe, zuzusehe, wie de Yankee kreischt und flucht und brüllt und macht und tut. Das is ja der eigentliche Sinn von dem Let's Play. Alla hopp. So, einer von de Pro-Gamer bin ich ja net. Das hab ich ja schon mehrfach auch in diverse andere Let's Plays gesagt. Pro-Gamer bin ich definitiv net. Ich bin sogar eher en unnerer Durchschnittsgamer, würd ich mal so sache. Weil bei Shooter und so bin ich jetzt aa net grad so der Allerbeschte. Jeder, der andere Let's Plays bei mir schon gesehe hat, wo Shooting eine Option war, der kann das bestätige wahrscheinlich, ne? Is er kaputt? Jawohl. Okay, jetzt wissen wir wenigstens, das reicht auch aus, uns so en Licker endgültig zu plätte. Und wir sind jetzt im Warnungsbereich schon wieder. So, das stinkt bei uns allmählich. Und wie viel die aushalten. Also ich glaub, ich bin auch definitiv im stinknormale Mittelmodus. Da sind jetzt aber wieder die Kasperköpf wach worre. Och nö, schon mal gleich die Vergiftung zugezoge. So. Okay. Alter! Gewitter, Dunnerkeidel, was sind denn das für Geräusche hier? Okay. Kerl, fratz das rei. So, warte mal. So. Wenn, dann brauch ich das, weil die Flinte brauch ich definitiv. So, jetzt dürfen wir uns halt keine Vergiftung mehr erlauben. So. Und so. So, so. So. Okay. Das war jetzt ach dumm kombiniert, wie mir erscht im Nachhinein auffällt, aber so what. So, den schaffen wir ach so. Den schaffen wir nimmi. So, den haben wir noch gepackt. Okay. Wieder ein bisschen Munition gespart. So. Alles klar, der Fritz Achim, den nehmen wir mit nach unten. So, hier gibt's das Zeug. So, Fritz Achim, komm doch mal mit. Okay. Wo bleibst dann? Kerl. Psst. Yo. Alla, Post kapiert, Fritz Achim. Ja, komm mal mit. So. Psst, psst. Ich muss ein bisschen aufpassen, der Kater liegt bei mir auf dem Bett. Nicht, dass der sich angesprochen fühlt. Ach Gott, der Herr Adipositas. Na, guck mal her. Ja, ich weiß, ich bin lecker, an mir is was dra. Hoppala. Oh, Scheiße, zu viel. Zu viel, verschätzt, verschätzt. Okay, alla hopp, aber mir hän do unne. Und der latscht aber volle Wumme rei. Das is schon mal net schlecht. Ich glaub, do hämmer e paar weggerobbt. Ja, e bissel Gesundheit in Kauf genommen und dafür hier die ganze Meute abgemurkst. Das is ziemlich gut. So, halt mol de Gaul a. Combiner wie Sau. Und unne erwartet uns rotes Kraut. Ja, do muss ma sehr sparsam umgehe, hab ich schon gemerkt. So. Okay, unne müssen ma uns erscht mol heile. Sind jetzt ach bei der 20-Minute-Grenze. Wieder mol gucke, wie weit ma des mol kommen. So, rotes, bitteschön. Kann ma nämlich hier kombiniere und können uns den Kram gleich mol neifratze. Und Arschloch. So. Grad für des. Du ach noch. Glühäugerich. Natürlich. Das hat ja kumme müsse. Is ja logisch. Elektro-Scheißgewehr. Okay. Ja, komm her. Kotze-Typ. Ein Kotzerella. Ey, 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 jetzt aber genug. Ming Li Fu. So net. So. Ja, der arme Kerl kotzt sich jetzt mol wieder schää die Lunge aus dem Leib. Aha. Wieder so ein Glühäugerino. Okay. Ah, natürlich. Mademoiselle steht wieder uff. Ah, jo, logisch. Okay. Was hämmer do Schönes drin? Mache mer gleich emol de Ultra, ups, nein. Combiner. Und dann zweemol die große Dinger. Alla hopp. So, jetzt is der gute Kerl natürlich mol wieder verrotzt bis zum geht nimmi. Ich glaub, ich geh wieder den Weg. Das sah beim letschte Mol sinnvoll aus. Und jetzt kommt natürlich hier wieder Viehzeugs vor dem Herrn wieder rausgefloge. De Ghetto-Geh-Junge. Oder Geh-Junge steht in dem Fall für Ghetto-Junge. Und irgendwo kommt da wieder so ein scheiß Walker rausgeschluppt, ne, aus der Drecksbrüh. Ja, net kotze, Bu. Was hämmer dann hier? Flintmunition, gemischte Kräuter. Ja, perfekt. Die hole mer uns. Warte mol, ne Gaul a. Schmeiße mer fort. Gemischte Kräuter, dann warte mer mol, bis mer wieder einer abkassieren. Es kommt nämlich wieder hier Mutanten-Freako. Und ich renn voll rei. Und ich renn voll rei, ich Hornochs. Okay. Vielleicht hab ich jo Schwein. Und komm irgendwie an dem Vieh vorbei, ja? Dass der wieder einer abkotze kann, das is mir grad egal. So, wieder raus mit dir. Stirb bitte net. Noch brauch ich dich. So, Lightning Hawk is so schää und gut. Aber mit der gewinne mer hier nix. Hämmer gleich wieder das nächste, ne? Wir holen uns jetzt hier e Kampfmesser und scheiß doch ins Kanonerohr, das braucht doch kein Mensch. So, nimmt nur unnötig Platz weg bei so wenig Inventarplatz. Wir holen uns jetzt das Kampfmesser. Dann raame mer mol e bissel uff. So. Da hier wieder genug von denne vergiftete Freaks rumrennen, setz ich mei Kräuterlin noch net ei. Alter, wie viel? Verdammt nochmal, wie viel? Alter, hier, hör dich selber, du Arschloch. So, jetzt stinkt's mal aber. So. Okay, den hab ich schon mal weg. Schießpulver, hochwertiges. Brauch ich. Dann nehm ich gleich desto und hier sofort. Ach, hier nochmal. Ich brauch Flinte-Munition ohne Ende. Nein! Mann! Kommt die ganze Bagage wieder hergewackelt. Mein Kampfmesser steckt in dem eene Idiot hier drin. Oh, der kriegt wieder den Kotzafall. So. Lad endlich mal deinen Scheiß nur, Kasper. So. Kampfmesser. Gut. Alla hopp. Puh. Jetzt kommt wieder Pflanzenzombie. Aber jetzt is es, glaub ich, auch wirklich an der Zeit, das Ding einzusetzen. Ah, die sind so widerlich und trotzdem zugleich auch so geil gemacht. Mit Abstand die coolste Gegner eigentlich im ganze Remake. Alter. Boah, der macht dann also den Weg frei. Ich glaub, den hätt ich tatsächlich hier durch die Explosion kaputt kriege solle. Alter, fall doch wenigstens um. Okay, das is noch besser. Okay. Sausack. Okay, da kumme mer wenigstens durch. Warte mal, wo müssen mer uns jetzt rumschleppe? Hier. Ich probier's zum Objektspender. Und grünes Kraut. Nee. Geht grad net annerscht. Okay. Irgendwo muss der Typ hier aa mol durchkumme, ne? So. Natürlich. Kommt jetzt die ganze Drecksbagage wieder rausgestolpert. Gut! Ich hab ja gewusst, dass der wieder aufsteht, aber net so schnell. Alter, vergiss es. Das werd mal wieder nix. Vergiss es, das kann schon Hase gebe. Ich möchte aber wenigstens mein Kampfmesser wieder habe. Ja, scheiß drauf. Ja, genau, die ganze Bagage stolpert mich um. Okay. Vielleicht kumme mer doch nochmal irgendwie raus. Wow. Genau, der is. Wow. Okay, wir müssen hoch. Vermut ich einfach mal. Jo, schä, jetzt hämmer natürlich in die Hose gschisse. Komm. Geht doch nix mehr, ne? Tät ich sage, ihr liebe Leit. Das war's tatsächlich hier mit dem Gunshop Kendo Typ. Das verlosse mer an dere Stelle. Und wir sehen uns dann übermorje wieder zu Let's Play Resident Evil 2 Remake mit The Ghost Survivors, wo mer weitermachen. Ah, okay. Mit L können Sie zwischen normalen Modus und Trainingsmodus umschalten. Trainingsmodus ist für neue Spieler gedacht. Gegner sind schwächer. Sie erhalten mehr Objekte beim Start, aber ihre Leistung wird nicht registriert. Nutzen Sie den Trainingsmodus, um ein Gefühl für Gegner und Objektpositionen zu bekommen und eine Strategie auszuarbeiten, wie Sie das Szenario schlagen können. Eine Kopfbedeckung wurde freigeschaltet. Sie können unter Kopfbedeckung ausrüsten. Okay. Alles klar. Echt was? Training, tatsächlich. Da würd ich sage, mir probieren's im nächschte Mol tatsächlich nochmal mit Trainingsmodus. Ich will das jetzt irgendwie hiekriege. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Dann kriegen mer's aber endgültig hie. Eiern Yankee.